Da·o na·simang an·songni tangtang koborrangko knasona man·gen. Koborrangko parakatenggipa Vena Sangma. Da·o skanggipa koborni katta bichongrangko knatchengna. Tatani Semiconductor Unit-ko Assamni Morigaon-o rikna a·bachenga. 1133-gipa Durand Cup-o da·ode Meghalaya-oni dolgni donggnok. Gambegre seat-na Congress dol Jingjang M Marakko candidate-na miksongenga. Assam Morigaon district-ni magic tricks mesokanirangko Mayong Indrajal Magic Festival-ko ong·ateming tangsatpilna am·enga. Da·o koborrangko talbate parakatna. Union Minister of Electronics and Information Technology, Ashwini Vaishnaw-ni aganani gita Tatani Semiconductor Unit-ko Assamni Morigaon-o Sonibaroni rikna a·bachengaha. New Delhi-o uani gimin koborni manderangna che·em che·em parakengmitingo Pa Vaishnaw-ni aganani gita ia unit-koara tangka gong crore 70000-ko jakkaleming rikgen aro ming 15000 direct aro ming 1013 indirect kamrangko bikotgen. Union Minister-ni aganani gita ia namen dal·begipa semiconductor plant ong·gen aro ian salo ge crore 4 lak 83 semiconductor chips-rangko tarigen. Ia plant-o tarigipa chips-rangkoara e-vehicle-o aro communication aro network infrastructure-o jakkalgen ine ua agandapaha. 1133-gipa Indian Oil Durand Cup-o da·ode Meghalaya-oni Group F-o dolgni bak ra·gen, je kal·susanikon Shillong-o ong·atenga. Ua group-ni dolrangoni dolsa Hyderabad FC maiaba a·selrangni gimin ong·kataha. Ua dolni pal gipin dolko bodolskana bang·a namgipa club-rang dongenchimoba, Meghalayani sorkari Rangdajied United FC-ko ra·napskachina ku·patiaha, jekon Durand Cup Organizing Committee-chi rimchaksoaha. Meghalayani bang·bata football kal·giparangko national level-o kal·susaenganiko nikenba Meghalayani football-nina namnikgipa jongadarang kusi ong·aha. Rangdajied United FC skanggipa kal·susaaniko FC Goa baksa Sombar salo August 5 tariko kal·susagen. Mandeni be·enni bakrangko dingtang dingtang cholrangchi jekai bangbang gita, sorok gita, rel gari gita ba chi gita salruatna gita Union Health Ministry-chi Standard Operating Procedure, SOP-ko tariaha. Sorkarichi on·gipa SOP-rangan a·song gimikchina be·enni bakrangko salruatna jakkalgipa document ong·gen. Health Secretary Apurva Chandrani aganani gita ia SOP-rangan a·song gimikni organ retrieval and transplant institution-rangna pilak kamko name dakna gita ja·rikna nanggipa ong·gen. Uni aganani gita be·enni bakrangko salruatna namgipa cholko on·eming gamchatgipa be·enni bakrangko chu·gimik jakkaleming transplant ka·na senge dongenggipa bang·bea sagipa manderangna ka·donganiko on·na miksonganiko daka. Chang 32-gipa International Conference of Agriculture Economists, ICAE-ko ong·atgipao gipin a·songchini delegate-rang Indiani gama ge·aniko dakna amgipa ong·anina aro uamangni chu·sokanirangna de·mitelaniko dakangaha. Saldokna tom·aniko ong·atgipao gipin a·songrangchini delegate-rang bak ra·tokaha, jemangan Indiani gama ge·anio chu·sokanirangna aro gital a·bachengatanirangna de·mitelaniko daktokaha. Prime Minister Narendra Modi ia conference-ko New Delhi-o oprake on·aha, jeon dam 75 a·songrangoni delegate-rang bak ra·enga. Indiara bang·a gama ge·ani bosturangkon bang·bate man·gipa a·song ong·a ine aganeming Bangladeshoni delegate Hasmin Indiako gama ge·anio a·gilsak gimikkon tangdogipa ong·enganina de·mitelaha. Uni aganani gita Indian ecosystem aro gama ge·ani bidingo skie ra·gipa biaprang bang·been dongani gimin gama ge·ani chu·sokgipa ong·na gita bilongen mongsonggipa kamko ka·a. 2024 bilsini August tarikoni 3 tarikona Sikkimoni ICAR National Research Centre for Orchids ming ICAR Central Institute of Temperate Horticulture aro Sher-e-Kashmir University of Agricultural Science and Technology of Kashmir apsan bakrimeming workshop-ko ong·ataha. Exotic Orchids for Paradise on Earth minggipa workshop-ara Sikkimoni Cymbidium aro Paphiopedilum orchid-rangko Kashmiro ge·aniko a·bachengatna miksonganiko daka. Ua workshop-o uimasigipa manderang jekai Jammu Kashmironi Floriculture-ni Director General aro Sher-e-Kashmir University of Agricultural Sciences and Technology of Kashmir-ni Vice Chancellor orchid ge·ani aro uko namdapatani gimin skie on·aha. Iano tissue culture aro cultivation technique-rangni giminba skie on·aha. Congress dol Gambegre seat-na Jingjang M Marakko seokna miksongenga. Jingjang M Marakan candidate ong·naba donga ine Turani MP aro Gambegreni gitcham MLA Saleng Sangma The Shillong Times-na aganaha. Party-ni dakronga gita candidate-ko bon·kame seokanikode All India Congress Committee-chisa seokaniko dakgen. Jingjang Marak 2018 bilsini election-o South Turaoni independent candidate ong·enba susaachim indiba ua chu·sokgipa ong·jaha. Turani MP-ni janapani gita ia dal·begipa gitchamgipa party tarisimsoanirangko a·bachengaha aro assembly tom·anirang matchotani ja·mano campaign ka·anirangkoba a·bachenggnok. Ua National People's Party-ni ra·bianiko mongsonggipa dake ra·jaha, je party-an Mehtab Chandiko bypoll-o susatna ka·dongsoenga. Assamni Morigaon district-oni Mayongko Magic Tricks mesokanirangna ru·uta somairangna mingsinga. Da·o ia chingoni dakbewalko manianiko ong·ateming District Administration tangchatpilna joton ka·enga. August 18-o ong·atna manchisogipa Mayong Indrajal Magic Festival-o magic dake mesokanirang, joloni dakarikanirang aro dingtangmanchagipa jatni dakbewalrangni bakrangko mesokani donggen. Morigaonni District Commissioner Debashish Sharmani aganani gita ia manianira Mayong Pabitra jolko mongsonggipa tourist biap ong·atna gita miksonganiko daka. All Meghalaya SSA Non-Teaching Staffs Association-ni ning·o SSA-ni non-teaching staff-rang dontongpilgija sit-in demonstration-ko dakengani da·o Sonibaro salbri gapaha. Aro uamangni dormahako 80% batatna gita a·dok sorkari ku·rachakkuja dipetnade uamang jegalaniko dakangkuna gita ku·mitchataha. Uamangni dabianirangko on·na gita sorkari ku·rachakkuja dipetnade uamang uanoni re·jitjawa ine association-ni dilgipa aganaha. Molayoni VPP MLA Brightstar Marbaniang ba adita political dilgiparang aro NGO-rangoni saksa ong·paa jemangan apsangrikgipa kamna apsangrike dormako man·na gita dakgrikenggipa staff-rangna chakpaniko mesokna gita uamangko grongeaha. Khasi Students Union-ni aganani gita Meghalaya sorkari a·bachenge tarigipa Meghalaya Residents Safety and Security Act, MRSSA-ko segimin gita aro miksongani gita ra·gatna nanga. Dingtangataniko dakeming 2016 bilsio ra·gatgipa MRSSA-ko jegalani ja·mano Ministry of Home Affairs-chi nianiko dakgipa a·dok sorkari name nianiko dakenga. KSU-ni President Lambok Marngarni aganani gita uamang a·dok sorkarichi nianiko dakenggipani gimin mamungkoba ma·sija. Adita somairangna skang Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Rules 2020-ko dingtangataniko dakgipani gimin Marngarni aganani gita dingtangataniko dakgiparangara union-ni aganko patianirango dal·ben pangchakgipa ong·a. 2024 bilsini Miss Meghalaya aro Miss Teen Meghalaya-ni Grand Finale Sonibar attamo Shillongni Lariti Auditorium-o matchotaha. Bahun Nongrum 2024 bilsini Miss Meghalaya-ko chegipa ong·aha aro Fortunate Maika Dkhar Miss Teen Meghalaya-ko chegipa ong·skaaha. A·dok gimikoni gimik sak 22 susagiparangoni Bahun Nongrum chegipa ong·eming Miss Meghalaya 2024 title-ko man·aha. Uaoni chananggipa gunchi, gisik seng·anichi aro Meghalaya tourism-ni gimin sing·anina nambegipa aganchakaniko on·eming judge-rangko aiao·inmanataha. First runner-up title-ko Chivalry Tariangna on·aha aro second runner-up title-ko Lily Karthangmaona on·aha. Da·alni koborang iarangsan, sakantikon ia koborangko knatimsoanina mitela aro walnam.